posachedwapa tikuonesani program imene yachitika lero lino pa kanema wa Times, ndipo program imeneyi mkulu wa AMEC Annabel Mtalimanja komanso mneneri Sangwani abwera pakanema kufotokoza zenizeni zokuza makina a Smartmatic. Takhala pompo kuti mumvesere program imene mukutitsatira pa wireless ya Times, pa Times Television kapena pa tsamba lathu la mchezo pa Times 360 Malawi. Programu yathu ya lero tikhala tikuwunikira kugwiritsa ntchito linotolo mwina kagwiritsidwe ntchito kamakina Elections Management Device EMD pa chisankho chomwe tikuyembekezera kuti tikhale nacho pa 16 September 2025. Ndine Blessings Nganjira Changata. Mu studio muno ndili ndi alendo akuluakulu kuchokera ku MEC amene ndithu akhale akutifotokozera bwino za mutu omwe tikukambirana lero. Tili ndi AMEC Chairperson Justice Annabel Mtalimanja. Takulandirani program yathu. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi mneneri wa MEC amenewa ndi Asangwani Mwafuliro. Takulandirani program yathu. Osayiwalanso Lea Banda amene ndi sign language interpreter wathu masanano. Choyambirira chenicheni ndimafuna ndimve kuchokera kwa chair kuti kodi bungwe la Malawi Electoral Commission ntchito yake kwenikweni ndi chani, chifukwa chani bungwe limene linakhazikitsidwa tisanapite mkatikati mwa mutu omwe tikukambirana program yathu lero. Zikomo kwambiri. Bungwe la Malawi Electoral Commission linakhazikitsidwa ndi malamulo, choyambirira lamulo lalikulu la dziko lino constitution mu section 75. Bungwe limene linakhazikitsidwa mwachidule ndi kuyendetsa zisankho m'dziko muno, komanso kuonjezera pa constitution kuliso lamulo lina Malawi Electoral Commission Act limene limafotokozera tsatani kuti kodi bungweli likukhala ndani, limene limafotokozera kuphatikiza pa constitution kuti limayendetsedwa ndi ma chairperson komanso ma commissioners osachepera 4 komanso osapitirira 6. Kuonjezera pameneponso kuli secretary imene amatsogolera ndi CEO komanso ndi management ndi members of staff at the secretariat onsewa kumangirira kuyendetsa zisankho dziko muno. Zikomo kwambiri. Tipite kwa Asangwani Mwafuliro. Tiyambe nkhani mwitabwerera pano. Timafuna mutatifotokozera kuti kodi makina amene mukugwiritsa ntchito pokonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chino ndi makina anji ndipo ntchito yake ndi chani? Tumwambiri ndini kuti makina amene mukugwiritsa ntchito pa ntchito yokonzekera chisankho ndine ndiyamana kuchokera kukalembera matransfers pamene mkamva voti kugufu kwenye nchito yo yandira zikwata kwa makanisi mission ndi aline timati election management device company nini inapanga makina nina inachida tigaya ngana kuti mkulage amakhala mkulage mkati mwa makina amenewo muli ngati ka laptop choncho ndiye kamayendera kuti battery lake linapezeka kuti chifukwa cha nthawi inapezeka kuti mandoti battery ija ifunika ikhale connected to a power source pamene akugwira ntchito, kusonyeza kuti ndofunika kuti nangayo note kamapanga ngati ife kalembera wathu timapita ku remote areas kuti kulibe power, ndiye kuti tifunika tikhale ndi ma generator. They should be connected nthawi yonse imene tikugwira ntchito. Komanso just kuti makina alibe makina ake timafunika kuti tikhale ndi makina athu, komanso poona mavuto awawa popanga review chisankho cha 2019-2020 china chimene chinaoneka kuti apa kufunika kuti paunikidwe ndipo pasinthidwe ndi makinawo, pamene MEC imapanga chiganizo kuti igule makina ake andi maganizo ena anali kudzera amene ngafotokozerera kuti makina awo tikamagula akhale kuti achita improve the services, ndiye kuti akhale makina awo kuti ali efficient. And mukaona makina amene tikugwiritsa ntchito the EMD
ali akugwira ntchito ndithu mopambana. Kwa iwo amene anakalembetsa samatenga more than 2 minutes unless panali mwina kavuto kena kuti kalongosoledwe. Amene anakalembetsa koyambirira kwa phase 1 mwina zimatenga about 3 minutes chifukwa chokuti ma operators athu anali kuti to get familiar with the system. Koma amene timapita kuchitsogolo sizimatenga nthawi. Olo pano pamene tikugwiritsa ntchito ndi mezina ndithu makinawo ndokuti akugwira mopambana, very efficient and ali ndi ma functionalities amene tinakhazikitsa kuti atithandizire. Zikomo kwambiri ngati mwangotipeza kumene imene ni program yapadera yomwe yakutipatsira ndi bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission. Program yathu ya lero tikukambirana zakugwiritsa ntchito kwa makina Elections Management Device EMD pa chisankho chomwe tikuyembekezera pa 16 September chaka chino. Mkatikati mwa program imeneyi tikhala tikutsegula malaini athu kuti inu ngati muli ndi funso kapena muli ndi ndemanga mukhale ndithu mukwafunsa acheya ameke komanso mneneri wa bungwe limene ndi mukhale pompo pomwe mtsogolo mwa programu iyi mkatikati tikhale tikupereka nambala kuti inu mukhoza kuimba foni kapena kulemba SMS. Sangwani ndi mafunanso ndimve kuchokera kwa iwe kuti kodi kufikira tsiku la lero ndi zinthu ziti zomwe makina amenewa agwira kuti tikhoza kunena kuti ayi makina amenewa agwira ntchito iyi komanso ndi ziti zomwe akuyembekezera kuchita as we go forward. Zomwe kwambiri ndipempha amene ndikuyankhula mungati angathe adationesera chithunzi pakamaka pakanemamo kuti makina ondooneka bwanji chifukwa choti kunjaku anthu akumayankhula kuti chimashini kuli zambiri kuti chimashini munalembesa nkaundula makina amunaonapo ayi sinaonepo chabwino munalembetsa nkaundula voti ndi akanthu akamayankhula makhangati kuti ndi chimashini china chake chachikulu koma mutangotionesera so muona kuti imene alili makinawo ndi kakang'ono kuti kunyamula sikangavute. Titi ndi madera ena akuti tikamapita kukasiya anthu timayima pena pake nkoza takuluakulu tathera pano kwasala kumuyenda pasi ndoti munayenda 3 hours asanakafike ku center ndi Malawi momuno nde kufikira lero makina amenewa tinagwiritsa ntchito koyamba kulembetsa anthu mkaundula voti. Muona kuti kalembetsedwe ka mkaundula voti kaulendono kanasiyanako ndi mbuyo mwa anthu amangopita ndi chiphaso kulembesa apita zithunzi timakatenga kwina koma ulendo uno zithunzi timajambulaso tokha. Ndi polembetsa paja timatengaso ma fingerprints tokha kuonesa kuti makina amenewa ali ndi technology yabwino chifukwa kwamba paja tinalibe kuthikira kuti tingatenge ma fingerprints pomwe. Ndi apart from voter registration makina amene watagwiritsa ntchito pa ma transfer mene anthu amapanga transfer kuti transfer yanu itheke zimafunika kuti inuyo aini yake mupite mutsimikizire ndi chalacho mukapereka chifanane ndi chala chimene munalembetsa munatipasa polembetsa chimene chikutanthauza kuti makina awo ngakhale imene akuonekera choncho anali ndi zala za anthu onse 7.2 million amene analembetsa. Ndoti mukayika chala chija kama kasaka pa zala zonse zija kuti amene wachikufanana adi ndikuona ndi chatani chafanana ndikuvomereza kuti munthu amene atani mpangeni transfer kuti abwere munthu ina apange transfer nzina lanu sizinali zotheka chifukwa cha technology ya makina amenewa amene akusatira za mbuyomu pachisankho tinalibe ndi vuto nthani yake nkhani ya ma transfer pamene paja tinatseka wina sangapange transfer aini yake musanavomereze. Pano tikutsimikizira mayina mkaundula wa voti ndoti mukapitaso makina amenewo ali ndi zithunzi za anthu amene alembetsa ndoti mukapita tikasaka zina lanu chikabweresa nkhope yanu chikabweresa kumene munalembetsa ndi zina zonse ma details anu. Kumene tikupitaku tagwiritsaso ntchito pa candidate nomination kuti anthu akamabwera kuzapanga nomination tizagwiritsa makina amene kwajambula kapena kupanga capture ma details awo ena kuti alowe mu system. Ndi yankhiretu nkhani imwe acheya avomerezako aphatikizirapo kuti china chimene chikutuluka kunjako nchomati makina amenewa
muzikagwiritsa ntchito povota kuti mukafika muzikalowesa chala chanu penepo kumati ndafuna candidate uyu sizolondola ndezabodza. china chachiwiri nchomati ngakhale muvote pa ballot paper koma powerenga azikawerenga ndi makina amenewo amene timayiona tiwa technology ya vote counting machine. muona kuti kamakina kameneko kalibe kuthekera kuti kangathe mawerenga ma ballot paper ndikumapanga sort nzosatheka. so makina amene osakugwiritsidwa ntchito kuwerenga mavoti pa tsiku loponya vote. Chabwino acheya ndikudziwa kuti muli chonjezera. Zikomo kwambiri mafuna kuti titsindike pamene pafoti nkhani imodzi imene yakula ndi imeneyo koma ndi bodza lenileni kunena kuti tikavotera pamakina. EMD yathu monga tafotokozerera tikugwiritsa ntchito ukalembera pano tapanga print tapanga matransfers komanso kupanga print kaundula tikugwira ntchito yotsimikizira koma ndinene motsindika ndipo tizibwerenza bendithu kuti kuvota tikavotera papepala. Tikachita ma nominations pachapatsogolo pompa tikhala ndi makandidate amene titalandire ndipo amene akhale ovomerezeka. Tikakhala kuti tamalizitsa nominations tadziwa kuti amene akupikisana ndi ati tigwirano ntchito yotsindika ma ballot paper. Kwa iwo amene akutsatira nkhani za chisankho anaona mwina 3 weeks ago tinayika notice mu news kuti tikufuna tipange award contract yotsindikiza ma ballot paper ku company ya ku UAE Aguilera Printing. Tikanakhala kuti tikavotera pamakina sibwezi tikupanga award contract mbali inayi sichomwecho. Ndiye ndipemphe Amalawi kuti pena tikamva chinthu tizidekha kaye ndikuganizira kuti kodi ndichoona kapena ayi chifukwa nthawi zina nkhani zikumatuluka chifukwa choti anthu ali ndi zolinga zina koma sikuti ndizoona zake. Ndiye ndibwerenzenso tikavotera pa ballot paper monga takhala tikuchitira nthawi zonse. Munthu akakafika pa center akapatsidwa ballot paper ya president ya phungu wa nyumba ya malamulo komanso ya kansala akapita mu booth monga tichitira poti vote ndi yachinsinsiyeti akavota mmene muja akapanga chisankho chimene akufuna akamalizitsa akapindapinda ballot paper ndikuponya mu ballot box. Kuvota kwathu chaka chino tikutseka 4 koloko titsegula 6 kutseka 4 zimenezo tidziwitsira kutsogolonso kuti aliyense adziwe koma tikakamaliza kuti aliyense wavota 4 koloko tatseka anthu osamene ali panzere tathana nawo ndiye kuti maofficers akagwira ntchito monga amagwirira kale akayamba choyamba kuwerengetsera ma ballot paper amene sanagwire ntchito unused ballot papers akawerengetsera ma monitors akuona ma observer akuona anzathu a media mukuona pamene paja kuwerengetsera unused ayika envelope apanga silu apanga lebo bwinobwino akapanga choncho ayang'ana kuti ma ballot paper onongeka alipo angati amenenso awerengera apanga ayika envelope apanga silu kenako ayamba kuwerengera ma ballot malingana ndi makandidate mmene alili pa center pamenepo ndekuti candidate aliyense molo wake kumuyikira ma ballot ake kenako kuwerengetsera aliyense akuona monga tichitira muja akakamaliza zonse ndiye kuti akapanga record pa result sheet yonso anzathu azipani akuzidziwa ndithu monga tichitira akakawerengetsera ndapanga rekodi bwinobwino zimene tapeza ndi zimenezi kenako akasayinira kenako akamata pa khoma monga timachitira nthawi zonse sizinasinthe. Ndipempheso anzathu akuzipani kuti chonde tiye tiziwerenga lamulo loyendetsera zisankho fa zonse ndikunenazi sikuti ndi ndondomeko imene meki imangokuganiza kuti achaka chisankho chino tiwerengera moterezi ndi zolembedwa m'malamulo. Chimodzimodzi ntchito imene tikugwira pano yotsimikizira mayina kaundula komanso kupereka kaundula kumene kwa anzathu azipani zili m'malamulo tikungoyenda
ndi mmene malamulo akunenera pano tipange izi pano tipange izi ndiye chonde Amalawi kuvota tikavota pa chipepa tikawerengeranso pamanja zikomo ndikukhulupirira kuti zimenezi zamveka bwino tikadali pa nkhani yomweyi ya mphekesera pakhalanso pakukambidwa nkhani zokhudzana ndi masankhidwe a kampani yomwe imapanga makina amene bungwe loyendetsa chisankho likugwiritsa ntchito pokonzekera chisankho mungatiuze njira zimene munatsatira kuti kampani imeneyi ipange makina achisankho komanso timafuna tidziwe kuti ndi ndani amene anawunikira ndondomeko imene inuyo ngati ameki munatsata sinzoti kalipita kwa cheya kalipita kwa sangwana kuti cheya mulitenge ayi ndiyambe mwina asangwana akhoza kuonjezera ndithokoze facha funso limene lifande pamene pakula nkhani ndiye mundilola kuti nditambasule bwinobwino zititengerako kanthawi koma ndizofunikira kuti tifotokoze ndithu choyamba tifotokoze kuti makina athu amene tikugwiritsa ntchito dzina lake ndi EMD election management device osati smartmatic smartmatic ndi kampani imene inapanga makinawo komano kuti ndondomeko nayenda bwanji monga ndinafotokozera chitatha chisankho cha 2020 kumakhala post election review ndiye chinthu chimodzi chimene chinawunikidwa ndichokuti makina asinthidwe monga ndinafotokozera ndiye mu March 2022 commission inapanga ulendo okaphunzira ngati learning visit kupita ku South Africa kukaona kuti kodi anzathu ku South Africa amachita bwanji kukangophunzira pochoka kumeneko mu June 2023 chiganizo chinapangidwa kuti tisunthe kuchokera ku the BVRK ya NRB ija tigule makina athu zonsezi zimachitika meki imafotokozerera ndi kuyenda limodzi ndi anzathu azipani kudzera mu Center for Multi-Party Democracy kumene azipani onse amene ali mparlamenti komanso amene registered political parties ningati amamangiriridwa kumeneko nthawi imeneyi nkuti chair wa CMD anali secretary general a Ford kumeneko ku CMD kwa makhala ndi bungwe lawo limene limayendetse amakhala ndi chair vice chair amene amathandizira kumangirira zipani zonse mu June 2023 bungwe la meki linakhazikitsa pasi anzathu ama CSO azipani komanso anzathu a media kudzera ndi azipani kudzera mu CMD kufotokozera kuti pamene tafika pano tsopano tibwenze makina aku NRB ndipo makinawo anabwezedwa mu September 2023 aku NRB aja mu October 2023 meki inakonzanso ulendo wina ukaphunzira kupita ku Zambia ndipo popita kumeneku anzathu a CMD anali nawo chair nthawi imeneyo anali ochokera ku chipani cha DPP amene anali chair CMD amenewo anali Charles Muhango komanso vice chair a CMD nthawi imeneyo anali Dr. Elias Chakwera amene anali ochokera ku chipani cha MCP ndi amene anali vice chair komanso panali executive director CMD yo amene nthawi imene anali Dr. Dentani who is now the registrar of political parties kupita ku Zambia kuja commission sinapite yokha inapita delegation inali ndi gulu ndafotokozale atachoka kumeneko chisankho chiganizo chinatsindikira ndithu kuti tikupanga migrate kupita ku EMD ndipo mmene ndikufotokoza chonchimu palibe amene anatsutsa chifukwa anzathu azipani anali nawo ndithu palibe amene anatsutsa kuti ayi chisankho chimene mukupangachi tipitirize kugwiritsa ntchito za ku NRB zija mu 20 ndifika ku procurement process koma pano panengopitirira kaya papa mu 2023 kampani ya Smartmatic itawina contract isanapatsidwe contract yo inawuzidwa kuti ibwere izachite chionetsero chifukwa chokuti makinawa meki inachita kupanga specify kuti tikufuna mutiumbire makina okuti azathe kugwira ntchito yakalembera pa ntchito yakalemberayo chizizatha
kupanga skani okujambula national ID card umene uli umboni okuti munthu ndi nzika, komanso makina wathe kujambula nkhope ya munthu, komanso athe kutenga ma fingerprints, komanso ma ntchito zimene takamba za transfers, ma inspections, nominations zonsezi meki inachita kupanga ma specifications kuchita kuyika ndandanda. Ndiye mu December 2023 Smartmatic inauzidwa kuti mubwere muzationetse makina amene mwaumbawo. Pamene papa ndimafuna nditsindike kuti nkhani ina ikamabwera ikumati ya Smartmatic inachita izi uku ndiye kuti kunonso iwononga. Timvetsetse kuti makina amene tikugwiritsa ntchito they were custom made for Malawi. Ndiye ndicholakwika kuti tiziphatikizira kuti zinatere uku ndiye kuti kunonso zitifa chinthucho ndichosiyana, koma zimenezo tikamba kutsogoloko. Demonstration iyi inachitika kulilongwe konkuno. Anzathu azipani analiko moyimiriridwa ndi CMD. Nthawi imeneyo a chair a CMD anali a secretary general a DPP, chipani cha DPP Dr. Mwali. Nthawi imene Smartmatic imachita demonstration palibe amene anatsutsa. Nthawi imeneyo December 2023 palibe anatsutsa kuti ayi chimene mwaumbachi ife tikuchikayikira, chimene mwaumbachi tikuona ngati sichigwira ntchito imene tikufuna. Palibe amene anatsutsa ndipo meki inapitirira. Ndiye ndifotokoze tsopano kuti kodi procurement yo inayenda bwanji. Chisankho chiganizo chitachitika kuti tikugula di ma EMD anthu atapita kukaona ku Zambia. Chifukwa choti meki imagwiritsa ntchito ndalama za boma ndi bungweso la boma eti timayenera kuti titsatire ndondomeko yogula katundu imene inakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino, ndipo timafunika kuti tiyende ndi upangiri ndi direction yochoka ku PPDA limene lili bungwe limene na boma linakhazikitsa kuti lilondolere nkhani za procurement. Meki itafunsa upangiri kwa PPDA kuti tikufuna tigule makina, koma tonse tikhoza kumvetsetsa kuti makina awa ndi highly specialized, si makina kuti umangopita pa shelf ndikukapeza eti. Ndiye mwa upangiri wa PPDA meki inayitanitsa maoffers kwa makampani atatu amene mu industry amakhonza makina oyendetsera chisankho. Makampani analipo atatu monga ndafotokozera. Yoyamba inali Aratech Biometric International ya ku Taiwan, panali Miru Systems ya ku South Korea, komanso panali Smartmatic International ya ku Netherlands. Makampani atatu osewa anauzidwa kuti abweretse their technical offers, ndipo zimenezi zinabwera. Pa mu September 2023 anzathu ako PPDA anapanga approve a two-stage restricted tendering process, ndipo makampani atatuwa anapemphedwa kuti atumize mabidi awo malinga ndi ma specifications aja. Smartmatic International ndimene inatumiza bidi yawo. Makampani awiri wa Aratech ndi Miru sanatumize. Aratech inayilembera make formally to withdraw kuti sapanga nawo participate chifukwa chokuti ma functional specifications amene tinanena iwo osakanakwanitsa malinga ndi mmene amachitira business yawo. Amiru sananene kalikonse kufika pano. Pokhala kuti panatsala kampani imodzi mwa atatu, meki inabwerera ku PPDA kuti apa tipange bwanji chifukwa kampani yatsala imodzi. PPDA inaperekera upangiri kuti ayi pitirizani mupange evaluate bidi yomwe imene yabwerayo, ndipo bidi idi inapangidwa evaluate pa 24 ndi 25 November 2023 pamene imapezeka kuti bidi imene inatumizidwayo imakwaniritsa zonse zimene meki imafuna. Koma chiganizo choti contract ipatsidwe chisanachitike, meki inakhonza ulendo kupita kukaona kumene kampani iliko kukatsimikizira kuti kodi kampani ilikodi, komanso zimene ikunena kuti ichita ikwaniritsa.
ndipo ulendo umenewu unachitika ndithu pa 28 ndi 28 January nkufika mpaka na pa 2 February 2024. due diligence itachitika ndikuona kuti zonse ndi zabwinobwino. Pa 6 February PPDA inapereka no objection. Komanso malinga ndi ndondomeko za boma ASCP amafunika ayankhulepo, komanso government contracting unit imafuna yankhulepo. Osewa anapereka approval for make to go ahead. Ndi pamene anzathu Smartmatic International amapangidwa award contract kuti atiumbire ma EMD, komanso many wanatipangira ma EMD 6,500. Ma EMD amene watafika bungwe la MEC linadziwitsa azipani monga tichitira katundu timagula uja wafika ndipo akufika ku airport tsiku lakuti amediaso kunaliko ndithu ndikhulupirira mutati muifufuze footage muipeza. Azipani anabwera katundu analandiridwa mpaka ukasidwa ku warehouse kwathu. Palibe amene ananena kuti ifeyo tili ndi chikayiko ndi katundu ameneyo kapena kampani ameneyo. Ikanakhala kuti ma stakeholders athu ananena kuti izizi ife we are objecting, ndiye kuti pakanakhala kukambirana kuti tione kuti kodi mfundo zimene akutchulazo ndi zenizeni, ndipo zikanapezeka kuti pali vuto MEC sikanapitirira kugula makina chifukwa ntchitoyi MEC imagwirira Malawi simazigwirira yokha. The commission proceeded to procure the machines and the attendant system because monga ndafotokozeramo ndondomeko yonse inaenda bwinobwino. Ndisanapemphe mwafulira kuti abwerepo ndimafuna ndinenenso kuti makina aja atabwera mu July 2024 kufika mu August MEC inazungulira kuzipani zonse ndikukapanga demonstrate kuti makina atalandira aja tikuonetseni tsopano kuti amagwira ntchito bwanji. Ndipo pa 31 July choyambirira ndine kuti MEC imalemba ku chipani chilichonse kuti ikufuna ikumane ndi president komanso akuluakulu senior party officials 10, komanso kuti zipanizo zisankhe kumene zikufuna kuti MEC ikakumane nawo. Ngati akufuna kumane ndi MEC kumalo kumene MEC yasankha, that's fine. Ngati ikufuna kuti MEC yatsatire kumene ali, that's fine. Pa 31 July 2024 MEC inakumana ndi chipani cha Malawi Congress Party, president yawo komanso akuluakulu kumeneko ndikuwafotokozera kuti MEC makina yamagula achandiawa ntchito yake zizikayenda motere. Pa 1 August inakumana ndi UTM ndi DPP. Pa 5 August inakumana ndi UDF. Pa 6 August ndi PP. Pa 7 ndi Afodi. Pa 12 Mafunde, PDP, Umodzi, PPM, Petra. Ndi sindangosankha masiku wetu. Then pa 12 bombo nakumanaso ndi anzathu ma development partners. Komanso mabungwe amene siaboma ndi anzathu a media tinakumana nawo katatu. Akunzuzu paokha, Akunzuzu, aku Southern region nakumana nawo ku Blantyre, aku Central region nakumana nawo ku Lilongwe kuno. So amewo ma CSOs ndi media. Pa 15 August MEC inapanga a special session for ICT experts. Chipani chilichonse chinapemphedwa kuti mutitumizire anthu anu IT kuti abwere. Komanso ICT Association of Malawi waitana kuti mubwere mukumane ndi ma ICT officials aku MEC kuti mukambitsane za technology. For technology amakambirana ndikumamvana, akamakamba kuti ichi chili motere akumvana ine yake. Session imeneyo inali pa 15 August. Mosemu palibe amene anapanga object kuti makina wasitu kuwafuna asagwire ntchito ku Malawi kuno. Izizi ndikunena motere chifukwa chokuti monga tafotokozereramo tayenda limodzi tsatane kukafika lero kuti stakeholder wina akanene kuti makina wasitu kuwafuna.
ndikuona ngati pena pake we are being unfair to the people of Malawi. Komanso ndikofunikira kuti ngati pali ma issues tintapangerezi tipange hando. Pakanakhala bwino amene akunena kuti makinawa sakuwafuna anene chifukwa kuti ifeyo makinawa sitikuwafuna chifukwa cha 1 2 3 4 ndiye tiunguze 1 2 3 4 choti kodi pali vuto kodi lilibe solution. Zikumanenedwanso kuti ayi makinawo sitikuwafuna chifukwa choti ku Mozambique anachita motere. Ndipemphe kuti Sangwani apitirize pano. Sangwani ndi nthawi yako kuti upitirize. zomwe kwambiri pali nkhani zimene zikumatulukadi pena zimatuluka kwa atsogoleri amene timembekezera kuti anthu amene akumakhala muna akumalembera ma speech akamakapasa kuti chakuti chinenda mwakuti azikhala kuti afufuza bwinobwino nkhani yonse kuti zizoonadi kapena ayi chifukwa chokuti simungachikane pano atsogoleri makamaka andale akalankhula owasatira awazipani amamva pena chimakhala uthenga kumakhala uphweka ochokera kumeki kuzera mwa atsogoleri andale kupita kwa mamembala awo than mwina ameki kulankhula direct. Ndi nkhani zina zikamatuluka pa intaneti pamapezeka china chilichonse tiye tizizifufuza mpaka kumapeto ndipereke zitsanzo mwina ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba yomanena kuti Smartmatic inasokoneza chisankho cha ku Mozambique. Sitikufuna nkhondo kuno mwina anthu anakafufuza pang'ono muona kuti ku Mozambique imene amapangira chisankho chawo kalembera wa voti amalemba biometric voter registration kuma technology yake siya Smartmatic. Koma pa tsiku loponya voti akuponya voti ndi ballot paper akuwerenga ndi anthu akatha akusayinirana pa mafomu akanyamula penepo zikupita kanti constituency akunyamula mafomu palibe kupena pake mutchini mwawo munapezapo kuti pakutukhala ngati akupanga transmission kapena pali makina ena aliwonse mwachidule Smartmatic kunalibeko ku Mozambique. Ngati ali ndi mavuto ku Mozambique inali vuto la amene amapangira hando zinthu zawo mapepala awo manual processes awo. Kuli nkhani yokuti Smartmatic yasokoneza chisankho yukanika kuti usamalizatsi achisankho chimene chinachitika ku Philippines pa 9 May sizoona kwenikweni. Kunali video clip imene madusa video clip imene ndi ya 2010 Philippines ndi chisankho pa 9 May 2025. Pano mwina amalizanso tusamalizatsi koma system imene amayuza sinali ya Smartmatic. Inali ya company imene timati Miru Technologies. Chana ichwaso pena pake inali company mozi imene it was shortlisted kwa anthu ajota apereke mabidi koma they never did. Smartmatic yakhala kugwira mwina ntchito ndi ya commission ya ku Philippines kuyambira ma 2010 tiki kwa zisankho zinayi. Mukakawerenga history yake muona kuti panalibe pamene wina anadandaula kuti mwina system yawo simatha kuonesa malizatsi. Clip imene matuluka ija inatuluka kwa munthu amene mapitake anakalankhulaso ngati ku parliament kapena kukhoti pamene kokoso withdrawing it. Ndikuona kuti zimene amankhula wina ataluza chisankho ena akuzitenga ngati zifine yedi munthu yemweyo pambuyo pake anazindikira kulakwisa kwake ndikupanga withdraw. Nawafuna ndingoonjezerapo chinthu chimodzi. Nkhani ya kusintha kwa technology amene anapangako participate ma by elections akuoneserani kuti makina amene timagwirisaja amachita kuonekadi kuti atopa battery mwina osakhalisa the system slow. So laptop mungakhale nayo mwayigwirisa ntchito heavy duty for 9-10 years imatopa basi iye it has to be phased out. So mwanjira ineli yose Malawi Electoral Commission was supposed to buy new equipment for voter registration. Chifukwa tinakangopanda kugula new equipment kalembera sana katheka.
sanakatheka chifukwa chakuti kunakakhala ma frequent breakdown ndoti china chazima achiyaseso mwina tifunika ma genset ambirimbiri chifukwa amene ananena mja zizingofunika kuti genset ziyenda nthawi zonse pamene equipment imene tinagulayi inapereka advantage yokuti mukachaja kamakina kamene kacha kamagwira ntchito tsiku lonse ndotole mupite kutali kutani kuti mwina mumafunika mupalase magetsi kumtunda otali kuti mukapeze pochajira mukangochaja ndoti we are sure kuti mala ake mulemba akalembera palibe pano amene kuti kukalembetsa nkaundula voti koma nakanika kulembetsa chifukwa amati ya EMD kapena machinimo akanika kulembetsa chifukwa chokuti atha moto panalibe nthawi iliyonse amene ali ndi zoyenera kuti alembetse wafika pa desk ya meki makina jana ali bwinobwino ndi zinatichitira bwino kwambiri kuti wina aliyense amene anditha kubwera kuti adzalembetse tinatha kumulemba chifukwa chani tinali ndi tekinoloji yatsopano. zikomo kwambiri Sangwana. Ndingonjezera pepani kuti ndimafuna ndipemphe amalawi kuti tisamangothamangira ku repeating narratives zimene tamva tizikhala anthu okuti tikamva chinthu ndikuchilingalira kaye. Anthu ambiri tili ndi access to the internet tipange search tokha kuti kodi akuti zikuyenda bwanji chifukwa nthawi zina ineyo ndikhoza kukamba nkhani chifukwa choti ndili ndi ma issues ena ndiye inuyo mungolowerera nkhani yokuti simukuyidziwa kumene ikulowera ikulunjika kutiko. Pa nkhani iyi ya smartmatic iyi ndimafuna ndipemphe anzathu makamaka azipani kuti tikamayankhula kwa anthu tiyeni tiyankhule mwa responsibly chifukwa chokuti mmene wafotokozerera Sangwane anzathu azipani akayankhula china chilichonse chimene ayankhula anthu awo amamvera kaya ndichoona kaya ndichabodza ndiye zimene zikuchitikani zokuti tikamayankhula za makinawa pala anthu ena amene tikuwakhumudwitsa komanso akupezeka kuti akutaya chikhulupiriro pali tipereke chitsanzo nthawi ya kalembera ndi kumene nkhani za chimashini chinzimatuluka iyayi kuli chimashini mukakayika chala ndiye kuti mwavotera kale pali anthu ena amene anakhumudwa sanakalembetse anzathu omwe azipani anazindikira tili mkati mwa ndime kuti atapanga mistake anthu amene timawuza kuti asakavote aja asakalembetse chifukwa tikawuza kuti avota kale akhumudwa ndiye sanapite anayesera kuti athamange kuti anthu aja akalembetse makamaka ku gawo lachitatu koma it was too late ndiye tikanaphunzira kuti chilichonse chimene chimatuluka pakamwa pathu chimamanga kapena kupasula. Tikamapita ku 16 September tikumbukire kuti ngakhale talembetsa anthu 7.2 million tikhoza kukhumudwitsa 7.2 million yaja osabwera kuzalembetsa ndiye tikumbukirenso kuti ifeyo ameki ntchito yathu ndikungolongosola chisankho koma anthu amene akufuna kuti avoteredwe ndi anzathu ma stakeholders azipani. Zikakhala kuti anthu sabwera kuzaponya voti pa 16 odandaula ndi okhudzidwa ndi ma stakeholders athu ife tizadandaula kuti ntchito sinayende anthu sanabwere koma anzathu azipani they are investing a lot of money, they are investing a lot of time kuti anthu abwera azavotere ndiye kulankhula kwathu kukhale kwa responsible. Makina awawa akunenedwa kuti si abwinowa anzathu omwe anabwera kuzalembetsera pamakina pomwepo koma pala Malawi ena ufulu wawo anaphera ufulu wawo chifukwa chokuti anawuza kuti chimakina chimashini chisi chabwino iwo aja anakhala kunyumba sanazalembetse ufulu wawo anaphera pamene iwo anabwera kuzalembetsa. Ndimaona ngati kuti tiyeni tonse ngati Malawi tikhale responsible ifeyo ngati Malawi Electoral Commission tipitiriza kubweretsa china chilichonse pambalambanda because tikuyenekera kuti tiatumikira Malawi moyenerera
ndipo will remain transparent and accountable. Pakakhala chinthu tibwerani tizakambirane koma tipewe kuchita zinthu zokuti zipangitsa kuti anthu akhumudwe asabwere kuzaponya voti pa 16 September. zikomo kwambiri muna mwachangu tipereke nambala ndikudziwa kuti anthu ndichimene jokojoko kumeneko mukufuna ndithu mutafunsa funso kaya mutayimba foni nambala yathu ndi 0884 272000 0884 272000 mukhoza kutimbira foni kapena kutumiza SMS ngati muli ndi funso kapena ndemanga pa nkhani yomwe tikukambirana. Nkhani yomwe tikukambirana program imeneyi ndiyokhudza kugwiritsa ntchito makina amenewa a elections management device EMD. Ndotatimbirani foni kapena muto kuti waino tilandire foni yomwe yabwera apa. Hello. Hello, Mr. Ndaswera ka inu mwaswera bwanji bwana? Tikudziwa ni dzina komanso komwe mukuimbira foni. Kumango chitafunsa ni funso kapena ndemanga. Makina mine wawa ishani odi akwaendera remote okina kunyana kakula kufikira paka na pano bali wota mimi makutokotea ndakutaka ko kwa amaendera remote lero lino tumuwa mena kata na remote wo akudabwa kuti kati umumu muri kitaga yiyo iya kugona kati kuti asamene wawa akudabwa cyane bada kufankele remote mene wa akudabwa cyane akudabwa amaendera na remote lero akudabwa tatokoza kwambiri kuti mumamvetsera bwino mwache mwafunsa ndithu mmene amafotokozerera mwabwinobwino. Takhalani pompo kuti funso lanu liyankhidwe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Nambala yake ndi 0884272000 acheya nkhani ndimene ndokhulupirira kuti funso limene ndi Chabwino. Somene molifusa kuma kuti anthu enda mozi commission tinenda kuti makinawa tizikagwiritsa ntchito kulembetsa anthu mkando wa voti. Pamene tikuyamba kukalembetsa anthu mkando wa voti anthu aja anayamba kuti musakalembetse afuna chimene chimashini ndipo sanamba tinayambira pa pilot tikufuna tipange pilot kuti tiyese makinawa kuti akagwira bwanji pa ground. Icho tinge choti tikayamba dziko lonse tisakumane ndi mavuto zinayambira penepo musakalembese mwakalemba ndoti basa akakhala zinandikatuka kuna kwake mwina akapezeka kuti akuvoterani kale mukamazalembetsa ndoti wina analembetsa kale sizoona. Tinapanga pilot tinapanga shamalizadzi tafika nthawi yoti tikalembetse mkando wa voti. Tiyeni mukalembetse yayi akuyamba mademo kuti yayi mademo kuletsa kugwiritsa ntchito chimashini chobwera chisankho. Apanga lero mademo mawa akunyamukanso akatani akukalembetsa. Tiyeni mukapange verify zomwezo. Tiyeni pano mukapange inspect zomwezo. Mwina pena anthu amalawi ndi amenenso angathe kuyang'ana nkhaniyo kwafunsasa anthu akodi inuyo ntazonse mabwera ndi nkhanizi koma kuseri kumakhala mukapanga zina chenicheni cholinga ndi chiyani. Tine ngati mbali yathu ngati Malawi Electoral Commission palibe chimene tili ndi chobisa. Wani kukutuluka nkhani mwina tinene pano kuti timakana kuti sitingapange audit koma Malawi Electoral Commission inanena kuti amene afuna panga audit anene kuti audit yo tukayang'ana zichani. Chifukwa chakuti mukamapanga audit simumangonymuka kuti tiyeni bwana tizipanga audit
ndoti alisazipezeka kuyang'ana mbali wina apanga mbali ikhala chisokonezo koma mukakhala pamodzi kuzoti oditi tikuyang'ana kuti makinawo amene ali kuthekera kolamo ndi anthu angati amene alembetsedwa ndi angati alipo anthu amene alembetsedwa kawiri katatu alipo anthu ena ake mwina osayenera kulekulawa makina amene amalowa so mukamvesesana zimene mufuna kuyang'ana zija mumakhala basi ndikapanga audit imene ingakhale ndi zosatira zake zovomerezeka chabwino sangwani kuti nthawi yathu ikuti tingotenganso mafoni ena awiri atatu kuti timve kuti amalawi kunjako akuti chani. Hello mwaswera bwanji tatalikirana niko ndi wireless yanu kapena television yanu kuti timvane bwino. Hello mwaswera bwanji taswera tikudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni. Ku Kasungu tafunsani funso lanu. Ndimafuna ndizire kuti program imene ndaivesesa bwinobwino ene ndi zinthu zabwino ndithu koma kuti nkhani imene pamene ankayamba program imene pakuti zipani zina zikukana kugwiritsa ntchito makina amenewa ndiyeno tipadzakhala maphokoso kutsogolo kukakhazona kuti zizateka bwinobwino kunena kuti because sinanga iwowo akunena kuti makinawo apino ayo anafunza kalekale kunena kuti china chilichonse chinali mwana mwake ndiyeno sizandifaziwawa kutsogolo kumnkhani yakuweponya vote kuti mwina chauta ndi chipani china chaluza kuti chimayenekera kulowa mboma ndiwo konena kuti aluza adzakhalanso ndi mademo mmene tidapangira chaka chimene dakotanso kuti tichizavota kawiri ndithu ndimafuna ndiziwe pamenewo kodi akayendesa bwanji zipani zina zikhalona kuti mwina sizizakhunzikiridwa ndi mali zathu amene adzakhale akufikapo ndithu ndimafuna ndiziwe pamenewo kuti kodi azandisakuziwawa sizavotanso kawiri. Ayi chabwino funso lanu lamveka mukhale chifupi ndi wireless yanu kuti akuyankheni tathokoza. Zikomo ndokhulupirira kuti mwina acheya mafunso amene wamuyankhira nthawi imodzi chifukwa tatsani nthawi yochepa kwambiri ma SMS amene akubwera pano ndi ambiri nde mwina tizakhenga ngotenga makhozi okha tionenso kuti ma SMS kodi kumeneku mafunso ake ndi otani iyayi okhala ngati mafoni akuchulukirabe tingotenga foni yomaliza ma SMS tikhale tikuwerengabe. Hello ndasweratu mwaswera bwanji bwana zikomo kwambiri tikudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni. Kuthekelani tafunsani funso lomwe mufuna kufunsa acheya amiki. ndiye pamene pakwane kuti panala kutecherungana kupisha inatata kuti mukwabulirawo kuti azivomereza bwanji kapena zikhala bwanji kusiyana ndi kuti apapa pakhale mafokosekensi pakuteka sogolo kunopipona kuti pakuti amene anthu ako atitengera iseyo chito kuti timazozita disatamu. Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu zikomo kwambiri tikaona nthawi yathu ikhanga review malichereche kanthawi komwe tatsala nakoka nkuti tiyankhe mafunso komanso mwina kupanga clarify zina ndi zina tiyamba ndi amafuliro mwachangu kwambiri mafunso amene mukayankhepo kena kuyamba tasimikize mtundu wa Malawi kuti chisankho ichi chipangidwa mwabata ndi mtendere ndipo ndipempho kwa mtsogoleri wina lese wa ndale wachipani kuti pamene tikuyankhula tilankhule molimbikitsa bata ndi mtendere. Ngati pali issue bwerani muzakumane ndi Malawi Electoral Commission tikambitsani. Ndikutsimikizeni pano pakhala kuchitika ma meeting ambiri ndi Malawi Electoral Commission. Nthawi zonse tikakambirana nawo azipani kumakhala nkhani zija
tafotokoza amvesesa koma kumapezeka kuti mwina thereafter upezanso wina wachipani akulankhula ndipo makhala kusiyanisa kwa anthu amene tikumana nawo ndi anthu amene akulankhula mwina tipezenso njira yokuti zimene timapeza kuti amene timakumana nawo kuchokera ku chipani azithanso kagawa information yomweyo kwa anthu ena within the political parties kuti tonse tizikhala kuti tikuyenda mofanana. Panali funso amakamba zokuti zipani zikukana kugwiritsa ntchito makina amenewa sikukhala mademo mene afotokozera chamu chamene ndafotokozera ine amanena kuti makina amene watisakavotere ndeti kunena kuti pa tsiku loponya voti kulibeko kuvotera makina mukuvotera pa pepala ballot paper yanu mukuponya ballot box mukuwerenga anthu palibepo kuwerengera kugwiritsa ntchito makina mukatha kuwerengera mukusayinirana pamenepo aliyense monitor akutenga kope yake mwina zimenezo ziyankhapo pa nkhawa zina zimene anthu anali nazo zokhuza makina amenewa ndi ndondomeko za tsiku loponya voti. Akuthogerani silo zina sinalimve koma makamba nkhani yokuti ni yake ifo kugwiritsa ntchito makina simunatifunse chimene ngalere chakuti tili mu democracy and democracy yathu ndi imene ili representative democracy. Nkhani yokuti tigule makinaso pano sinangopangidwa chiganizo cha tsiku limodzi inali nkhani yokuti inachokera patali tikatha chisankho timaitanisa zipani zonse zimene zapikisana nawo amabungwe omwe saboma kukapanga postmortem kumene kuja maganizo amene aja amatuka anthu amene iwowo anasankha anthu amene amayimirira kunkatidwa nkalumene komwe ndi amene sanabwera ku meeting. So being a representative democracy kumene mukambirana simungatenge wina aliyense wa anthu malayi muno ka 10 million kubwera mala amodzi amapeza strategy yebi yokuti muonesese kuti ma meeting amene mukupangawo ma sectors onse akhale included. Ndiye tinali ndi mafumu kumeneko tinali ndi amabungo omwe saboma tinali ndi azipani tione kwa ife I think we had a representative. We had a representation of all sectors. Kuma discussions and I mean, one sichinali ngalichi decision yoti commission ipayoka. Koma inali yokuti wina aliyense stakeholder akugwirizana nazo. Zikomo kwambiri Sangwani timalize ndi acheya. Zikomo ndingoonjezerapo nena kuti ifeyo cholinga chathu njoti chisankho chikhale chabata ndi mtendere. Ngati bungwe la meki takhala tikunena ndipo tikutsindika kuti makomo athu ndotsegula pamene pali vuto bwerani tikambirane kuti kodi pamene pasakuyenda bwino ndipati koma tikamapanga choncho tikambirane mwa umunthu komanso mwachilungamo ndi mtima wonadi komanso koposaposa tipange zinthu zokuti zitumikira ndi kumangirira Malawi. Ndikuona ngati ndi chinthu chokuti chosakhala bwino kuti ngati atsogoleri azitsogoza mawu opasula malo mokuti timange dziko lathu mwachikondi. Ife ngati ameki tikutumikira Malawi iwo amene akufuna kupikisana pa chisankho ichichi akufuna kupanga choncho kuti atumikire Malawi kusonyeza kuti zonse zimene titachite zikhale kuti tikukonda dziko lathu komanso tikulifunira zabwino. Komanso iyi nkhani yama EMDs monga ndafotokozerera palibe amene ananena kuti makina wasiti kuwafuna mulendo wonse mpaka kugulidwa makina kufika pamene timapanga ma demonstrations mu July 2024. Ngati pali vuto lina lililonse ndi makinawa tiye tinene kuti vuto ndi chani. Ndiye mwina kupita kuchitsogolo tikamanena kuti makina siti kuwafuna tizinena ndi chifukwa chake. Chifukwa chimene tachimva kufika pano ndicho kuti chapangisa nkhondo mapokoso dziko lakuti ndilakuti koma tafotokoza pano kuti zimenezo sizoona. Chifukwa choti ku Mozambique kumene kukutchulidwa ndi kumene kwagwiridwa smartmatic kunalibe koma tangoyiphatikiza nkhanija kuti ikome ndi malinga ndi mmene tikufunira. Ndiye tiyeni ngati pali chifukwa chenicheni chomveka against the makinawa tiyeni tichitchule kuti tilongosole. Nkhani ya audit takhala tikunena kuti tipatseni ma terms of reference ndikunena pano tidakadikira koma ndikale tayamba kukamba nkhaniyo. Voters register tapereka kuti aliyense kuma center
ayiwunikire ngati pali vuto atiuze. Anzathu azipani tapatsa voters register malinga ndi mmene malamulo akufotokozerera, ndipo tinapempha kuti adekhe nayo ayang'ane bwinobwino ngati kumamveka nkhani ameki mwalemba ana, ayang'ane ngati muli ana, akapeza anawo atiuze. Amanena kuti ayameki mwafufuta mayina 1 million, ayang'ane mu voters register ngati ali ndi umboni kuti mwafufutidwa anthu 1 million atiuze. Ngati pali mavuto ena aliwonse atiuze. Amene amapanga malamulo pokhazikitsa ndime yotsimikizira mayina kunali kuzindikira kuti polemba kaundula wamkulu choncho pakhoza kukhala mavuto, ndipo nkona anapereka nthawi kuti mavuto akaonedwa tikamtilongosole bwinobwino tikamatsindikiza kaundula wathu akhale kuti palibe vuto lililonse. Ndiye ndingomalizitsa kuti tikupempha chigawo chachiwiri chotsindikiza mayina mkaundula chiyamba pa 21 chiyenda masiku atatu 21, 22, 23. Tikhala tili ku Kasungu municipality, Nchewu, Nchinji, Zomba City, Blantyre City, Cholo, Luchenza, Nkhata, Belumpi ndili koma. Kuma center kwathu kuzikatsegulidwa 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko. Takonzanso njira ya SMS kuti munthu akuzotsimikizira kudzera pa SMS star 2509 hash motsatira malangizo amene ataperekere pamenepo. Chomaliza ndipemphe azipani mudziti monga mwa malamulo tumizani mamonita kuma center pamene tikugwira ntchito ya inspection ndi verification, chifukwa gawo loyamba layenda mpaka tamaliza mamonita anali ochepa. Ndizo kumakhala zovuta kuti mamonita sakutumizidwa kuti azagwire ntchito, kenako pambuyo ndete yambe kudandaula chakuti sizinayende sizinatere. Tigwire ntchito limodzi kuti timangirire Malawi. Zikomo kwambiri abatu ndi mawapeto pa program yathu yapadera yomwe amatipatsira ndi Malawi Electoral Commission. Program imeneyi timakambirana zokhudza kugwiritsa ntchito makina a elections management device EMD. Mu program imeneyi tinali ndi MEC chairperson Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri kubungwe limeneli la MEC Asangwani Mwafulirwa. Sign language interpreter wathu anali Ilea Banda, ndine Blessings Mpinganjira Changata. Pitirizani kutsatira Times. Mafunso amene wamuyankhira nthawi imodzi chifukwa tatsani nthawi yochepa kwambiri. Ma SMS amene akubwera pano ndambiri, ndo mwina tizakhenga ngotenga makhozi okha tionenso kuti ma SMS kodi kumeneku mafunso ake ndi otani. Iyayi okhala ngati mafoni akuchulukirabe tingotenga foni yomaliza ma SMS tikhale tikuwerengabe. Hello, ndasweratu mwaswera bwanji bwana? Zikomo kwambiri. Tikudziweni dzina komanso komwe kuimbira foni. Kuthekelani tafunsani funso lomwe mufuna kufunsa acheya miki. Dia kami pokoknya kalau di sana aku bersuruh karena aku saya nak ada pun. Bukan beliau. Beliau aku belum ada zaman kita kena dikerabat. Saya nanti kita apa kalau pokok saja. Tapi kita sebelum pun kita pun aku. Mungkin kami aku ada tenggelam itu itu. Cuma kita bisa tahu. Tatokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Zikomo kwambiri. Tikaona nthawi yathu ikhanga review malijereje kanthawi komwe tatsala nakoka nkoti tiyankhe mafunso komanso mwina kupanga clarify zina ndi zina. Tiyamba ndi Mwafuliro mwachangu kwambiri mafunso amene mukayankhepo kena kuyamba tasimikizire mtundu wa Malawi kuti chisankho ichi chipangidwa mwabata ndi mtendere, ndipo ndipempho kwa mtsogoleri wina lese wa ndale aka wachipani kuti pamene tikuyankhula
tilankhule molimbikitsa bata ndi mtendere. Ngati pali issue bwerani muzakumane ndi Malawi Electoral Commission tikambitsani. Ndikutsimikizeni pano pakhala pakuchitika ma meeting ambiri ndi Malawi Electoral Commission. Nthawi zonse tikakambirana nawo azipani kumakhala nkhani zija tafotokoza amvesesa koma kumapezeka kuti mwina thereafter upezanso wina wachipani akulankhula ndipo makhala kusiyanitsa kwa anthu amene tikumana nawo ndi anthu amene akulankhula. Mwina tipezenso njira yokuti zimene timapeza kuti amene timakumana nawo kuchokera ku zipani azitsanso kagawa information yomweyo kwa anthu ena within the political parties kuti tonse tizikhala kuti tikuyenda mofanana. Panali funso amakamba zokuti zipani zikukana kugwiritsa ntchito makina amenewa sikukhala mademo mmene afotokozera challenge amene ndafotokozera ine amanena kuti makina amenewa atisakavotere. Ndeti kunena kuti pa tsiku loponya voti kulibeko kuvotera makina mukuvotera pa paper ballot paper yanu mukuponya ballot box mukuwerenga anthu palibepo kuwerengera kugwiritsa ntchito makina mukatha kuwerengera mukusayinirana pamenepo aliyense monitor akutenga kope yake mwina zimenezo ziyankhapo pa nkhawa zina zimene anthu anali nazo zokhuza makina amenewa ndi ndondomeko za tsiku loponya voti. Akuthokerani silo zina sinalimve koma amakamba nkhani kuti ni yake ifo kugwiritsa ntchito makina simunatifunse chimene nganene chakuti tili mu democracy and democracy yathu ndi imene ili representative democracy. Nkhani yokuti tigule makinaso pano sinangopangidwa chiganizo cha tsiku limodzi inali nkhani yokuti inachokera patali. Tikatha chisankho timaitanisa zipani zonse zimene zapikisana nawo amabungwe omwe saboma kukapanga postmortem kumene kuja maganizo amene aja amatuka anthu amene iwowo anasankha anthu amene amayimirira kunkatidwa ngati mene ndi amene sanabwera ku meeting. So being a representative democracy kumene mukambirana simungatenge wina aliyense wa anthu Malawi muno ka 10 million kubwera mala amodzi amapeza strategy yokuti muonesese kuti ma meeting amene mukupangawo ma sectors onse akhale included. Ndiye tinali ndi mafumu kumeneko tinali ndi amabungo omwe saboma tinali ndi azipani tione kwa ife. I think we had a representative. We had a representation of all sectors. Kuma discussions and many on the sichinali ngati decision yoti commission ipayoka. Koma inali yokuti wina aliyense stakeholder akugwirizana nazo. Zikomo kwambiri Sangwani timalize ndi acheya. Zikomo ndingonjezerapo nena kuti ifeyo cholinga chathu njoti chisankho chikhale cha bata ndi mtendere. Ngati bungwe la meki takhala tikunena ndipo tikutsindika kuti makomo athu ndotsegula. Pamene pali vuto bwerani tikambirane kuti kodi pamene pasakuyenda bwino ndipati koma tikamapanga choncho tikambirane mwa umunthu komanso mwachilungamo ndi mtima wonadi komanso koposaposa tipange zinthu zokuti zitumikira ndi kumangirira Malawi. Ndikuona ngati ndi chinthu chokuti chosakhala bwino kuti ngati atsogoleri azitsogoza mawu opasula malo mokuti timange dziko lathu mwachikondi. Ife ngati ameki tikutumikira Malawi iwo amene akufuna kupikisana pa chisankho ichichi akufuna kupanga choncho kuti atumikire Malawi kusonyeza kuti zonse zimene titachite zikhale kuti tikukonda dziko lathu komanso tikulifunira zabwino. Komanso iyi nkhani yama EMDs monga ndafotokozerera palibe amene ananena kuti makina wasiti kuwafuna mulendo wonse mpaka kugulidwa makina kufika pamene timapanga ma demonstrations mu July 2024. Ngati pali vuto lina lililonse ndi makinawa tiye tinene kuti vuto ndi chani. Ndiye mwina kupita kuchitsogolo tikamanena kuti makina siti kuwafuna tizinena ndi chifukwa chake. Chifukwa chimene tachimva kufika pano ndicho kuti chapangisa nkhondo mapokoso dziko lakuti ndilakuti koma tafotokoza pano kuti zimenezo sizoona. Chifukwa choti ku Mozambique kumene kukutchulidwa ndi kumene kwagwiridwa mathematics kunalibe
koma tangoyiphatikiza nkhani ija kuti ikome ndi malinga ndi mmene tikufunira ndiye tiyeni ngati pali chifukwa chenicheni chomveka against makinawa tiyeni tichitchule kuti tilongosole nkhani ya audit takhala tikunena kuti tipatseni ma terms of reference ndikunena pano tidakadikira koma ndikale tayamba kukamba nkhaniyo voters register tapereka kuti aliyense kumasenta ayiwunikire ngati pali voto atiuze anzathu azipani tapatsa voters register malinga ndi mmene malamulo akufotokozerera ndipo tinapempha kuti adekhe nayo ayang'ane bwinobwino ngati kumamveka nkhani ameki mwalemba ana ayang'ane ngati muli ana akapeza anawo atiuze amanena kuti ayameki mwafufuta mayina 1 million ayang'ane mu voters register ngati ali ndi umboni kuti mwafufutidwa anthu 1 million atiuze ngati pali mavuto ena aliwonse atiuze amene amapanga malamulo pokhazikitsa ndime yotsimikizira mayina kunali kuzindikira kuti polemba kaundula wamkulu choncho pakhoza kukhala mavuto ndipo nkona anapereka nthawi kuti mavuto akaonedwa tikamtilongosole bwinobwino tikamatsindikiza kaundula wathu akhale kuti palibe vuto lililonse ndiye ndimomalizitsa kuti tikupempha chigawo chachiwiri chotsindikiza mayina nkaundula chiyamba pa 21 chiyenda masiku atatu 21 22 23 tikhala tili ku Kasungu municipality Nchewu Nchinji Zomba City Blantyre City Cholo Luchenza Nkhata Berumpi ndili koma kuma center kwathu kuzikatsegulidwa 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko takonzanso njira ya SMS kuti munthu akuzotsimikizira kudzera pa SMS star 2509 hash mutsatira malangizo amene ataperekere pamenepo chomaliza ndipemphe azipani mudziti monga mwa malamulo tumizani mamonita kumasenta pamene tikugwira ntchito ya inspection ndi verification chifukwa gawo loyamba layenda mpaka tamaliza mamonita anali ochepa ndezo kumakhala zovuta kuti mamonita sakutumizidwa kuti azagwire ntchito kenako pambuyo ndeti yambe kudandaula chakuti sichinayende sizinatere tigwire ntchito limodzi kuti timangirire Malawi zikomo kwambiri apatu ndi mapeto kwa program yathu yapadera yomwe amatipatsira ndi Malawi Electoral Commission program imeneyi timakambirana zokhudza kugwiritsa ntchito makina a elections management device EMD mu program imeneyi tinali ndi MEC chairperson Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri ku bungwe limeneli la MEC Asangwani Mwafulirwa sign language interpreter wathu anali Ilea Banda ndine Blessings Mpinganjira Changata pitirizani kutsatira Times.